Haleluya. Selamat lemai bala menyadi. Puji nama Tuhan kitai ulih betemu baru ngena awak tu ngena maya tu. Au tiap-tiap malam hari dua kitai selalu bersampi. Tang sebedau kitai besampi kitai deka ngambi aaa jaku Tuhan segenteran dua enggau ke nya mega lagu Dua buah lagu kena kitai muji Tuhan sebedau kitai ningauka jaku Tuhan, sebedau mega kitai besampi ngadap Tuhan. Amin. Aku percaya Tuhan bisi enggau kita dia sebaka Tuhan enggau aku ditu. Tuhan bisi dini-dini endur. Orang percaya, orang ti arap, Tuhan begulai enggau sida. Tuhan nunga sida. Tuhan bejaku enggau sida. Tuhan madah kisi ati iya ngagai sida. Kita enggi Tuhan. Amen. Amen. Kita deka belagu dulu. Lagu utai terubah puji terima kasih ti kita ka belagu enggau aku sama aku. Au, okey. Puji terima kasih kami berikan nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka manjung muji nama nuan Haleluya, haleluya. Puji terima kasih. Puji terima kasih kami berikan nuan Tuhan. Laban nuan patut dipuji. Kami deka manjung puji nama nuan. Haleluya, haleluya. Manjung meh haleluya, oh manjung meh haleluya. Haleluya. Oh, oh maju meh haleluya. Oh maju meh haleluya. Haleluya. Puji terima kasih. Puji terima kasih kami berikan nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka manjung muji nama nuan Haleluya, haleluya. Manjung meh haleluya, oh manjung meh haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, oh manjung meh haleluya, oh manjung meh haleluya. Haleluya, haleluya. Aleluya, aleluya. Terima kasih Tuhan laban kami ulih muji nuan, kami nyembah nuan. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan kena kala berubah enggau kami. Kita deka belagu naka meh pemanah menua nuan Tuhan. Naka meh pemanah menua nuan Tuhanku. Haleluya. Aku deka begulai enggau Nuan, Tuhanku. Atiku betambah tambah enggau lagu muji Nuan Tuhan aku rinduka Nuan. Atiku betambah tambah enggau lagu muji Nuan Tuhan aku rinduka Nuan. Tuhanku oh Tuhan peda meh aku tu. Haleluya. Ingat tu meh sabar atiku ngagai nuan. Haleluya Jesus. Amen. Lepas kami aku ari penyalah aku tu iri me aku ngagai nuan. Lepas demi aku ari penyalah ku tu Diri mi aku ngagai nuan. Terima kasih Tuhan. Tuhanku oh Tuhan peda meh Haleluya Jesus aku tu Terima kasih Tuhan Ingat tu meh sabar ati aku ngagai nuan oh terima kasih Tuhan Lepas ke meh aku ari penyalah ku tu Iring ni aku ngagai nuan Lepas ke meh aku ari penyalah ku tu Iring meh aku ngagai nuan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Teruskan nuan Tuhan. Bejaku enggau kami. Terus menun Tuhan. Nalai ati kami. Kami deka ninga ke jaku nuan. Kami dah muji dan ngemesai ke dama nuan. Nuan meda nelak kami Tuhan. Laban pengasih nuan chukup besai. Nuan bisi enggau kami ditu. Nuan bisi dini dini endur. Nya kebuah kami enggai ngetu ngetu ngemesai ke dama nuan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih dalam nama Yesus. Sampai dulu. Allah Taala Apai kami ti kudus, Apai ti penuh pengasih enggau pengerindu, Apai ti meruan belama-lama di surga. Udah ngirumka Anak Tunggal Iya Jesus Kristus nyadika Tuhan enggau Juruselamat kami. Kami udah muji Nuan, kami udah nyembah Nuan. Kami ngemesaika dama Nuan. Nadai bisi Petara ba dunya ti disebakaka enggau Nuan. Nadai utai kena kami banding, kena kami nyemaka Nuan, Tuhan, ti pemadu kudus, ti pemadu berkuasa penuh pengasih. O Tuhan, ku besampi nyerahka pengawa gempuru kami malam tu ba jari Nuan. Berekatka tiap iku kami ti ka mendingka jaku Nuan. Bejaku mih Nuan Tuhan enggau chara Nuan empu ngagai kami. Bejaku mih Nuan Tuhan nitihka chara Nuan empu ngagai tiap iku orang ke mendingka jaku Nuan. Awakka pengarap sida dia ansak semak, majak kering, majak tegap di dalam Nuan taja penempuh mayuh macham penanggul. Penusah dalam idup sida. Asuh sida nemu Tuhan. Nuan bisi enggau sida. Nuan diau enggau sida. Laban Nuan rinduka sida sebaka Nuan ti rinduka aku mega Tuhan. Apai terima kasih. Kali baru ku nyerahka diri empu aku ngagai jari Nuan aku ngemaruhka diri. Tata aku enggau Roh Kudus Nuan wak ka aku bejaku enggau penuh enggau kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Wak ka aku bejaku enda ngena jaku dalam Tang bejaku kena jaku chara nuan nitihka peneka nuan malam tu. Terima kasih Apai di serega. Di dalam nama Jesus Tuhan kami besampi minta semua tu. Amen. Selamat betemu bala menyadi. Selamat lemai kitai ulih betemu tegal pengasih Tuhan ti rinduka kitai. Tuhan bala rinduka kitai. Lebuh Tuhan betemu kitai enda berasai kitai nyabak menyadi laban nadai bisi orang ulih ngasuh kitai nyabak. Ba dunya tu utai ti ngasuh kitai nyabak ukai utai ke manah. Iya nya utai ke nekan idup kitai, utai ti ngemedihka runding ati kitai. Tang lebuh nuan besampi ngadap Tuhan, lebuh nuan muji Tuhan nuan deka nyabak, nuan deka ngasaika Tuhan semak ngan nuan. Nuan ke ngasaika Tuhan rinduka nuan. Nya alai malam tu aku deka meransang kitai menyadi awakka pengarap kitai mina ba pangai ba Tuhan. Amen. Aku deka macha kitai jaku Tuhan ke diambi aku ba satu Korin. Sapa kita menyadi bisi Bup Kudus? Buka enggau aku ba satu Korin bagi kedua ayat empat enggau ayat lima aja. Satu Korin bagi dua ayat empat enggau lima ku iya munyi tu, aku deka macha ke kitai. Ku iya, Jaku enggau pesan aku ukai disebut ngena jaku ti datai ari penemu dalam, tang ngayanka kuasa enggau Roh Allah Taala. Ayat lima, Ngambika pengarap kita ukai dipanggaika ba penemu dalam mensia tang ba kuasa Allah Taala. Ku ngulang baru kita au. Satu Korin bagi dua ayat empat enggau lima. Ayat empat ku iya, Jaku enggau pesan aku ukai disebut ngena jaku ti datai ari penemu dalam, tang ngayanka kuasa enggau Roh Allah Taala. Ayat lima, Ngambika pengarap kita ukai bepanggai ba penemu dalam mensia, tang ba kuasa Allah Taala. Nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Mai orang ngumbai diri empu arapka Allah Taala. Tang lebuh sida ngereja pengawa, sida nadai ngena pengarap ke sida ngena Allah Taala. Tang utai ke dikarap ke sida, penemu sida iya, penau sida iya, pengelandik pengalaman sida iya. Tang nuan meda ditu, Paul meransang orang Kristian di Korint, Jaku, ku iya, Aku disebut ukai ngena jaku ke datai ari penemu dalam mensia, tang ngena kuasa Roh Kudus. Nama kebuah? Ngambika pengarap kitai ukai dipanggaika ba penemu dalam mensia, tang awakka pengarap kitai bepanggai ba penemu ari kuasa Allah Taala ti rinduka kitai. Amen. Nemu nuan meh nyadi. Allah Taala rindu ke nuan, Allah Taala milih nuan. Au. Dalam John bagi 15 ayat 16, Ukai kita ti milih aku, ku Tuhan Jesus, ku Allah Taala, ku Roh Kudus, tang aku ti milih kita. Nya alai laban Iya ti milih kitai. Nya kebuah Iya bejaku enda ngena penemu dalam ke datai ari mensia, tang kena ngayanka kuasa Roh Allah Taala. Awakka pengarap nuan bepanggai atas pengasih, pengerindu enggau peneka Allah Taala. Amin. Nah, ingat, kitai dipilih oleh Tuhan. Ti Tuhan enda milih kitai, kitai enda nemu Tuhan. Tuhan enda ngayan diri ngagai kitai. Amin. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Selalu kitai ninga orang madah, Anang enda bejaga, anang enda besampi, laban Tuhan datai nadai milih maya. Tuhan datai nadai hari ari bulan, nadai jam. Anang enda besampi, anang enda percaya ke Tuhan, anang enda arap ke Tuhan, ku orang nganu kitai. Nyau sebaka enggau penemu Tuhan bedau datai. Tang ti nuan macha enggau silik menyadi. Tuhan endang lama udah datai. Ke terubah-rubah iya datai, iya datai sebaka mensia, sebaka nuan enggau aku, diperanakka sebaka mensia, diadaka sebaka mensia, dikandung sebaka mensia, idup sebaka mensia, semina enda ngaga dosa. Nya iya datai, iya ngerah perintah Allah Taala padah ngagai nuan ngambika nuan ti arap, nuan diselamat. Amen. Amen. Dalam Injil John bagi ke enam ah, bagi tiga ayat ke 16 ku iya, laban Allah Taala bala rindu ke dunya tu. Nya kebuah iya meri anak tunggal iya ngambika semua orang ti arap ke iya enda lalu mati tang bulih pengidup ti meruan. Berti Tuhan Yesus udah dia sudah datai ke dunya tu, semua orang ti arap ke iya enda terus lalu mati tang bulih idup ti meruan belama-lama di serega. Nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Tu Tuhan udah datai. Selepas nya, udah Tuhan idup ba dunya tu 33 taun, iya mati ba regang dibunuh tegal dosa nuan enggau aku. Dalam kandang tiga hari lah telah ngangkatka idup baru. Udah iya angkat idup baru, dalam kena 40 hari iya ngayanka diri ba murid-murid iya ba semua orang ke udah ngelala iya, madahka diri aku idup, aku idup. Amin. Iya udah mati, iya udah idup. Lalu diangkatka ari tugung bala rasul-rasul iya pulai ke serega. Sebedau iya pulai ke serega iya madah, Kita nganti dulu. Nganti Roh Kudus ke dikirum Apai dalam nama aku nyaup kita. Bereti iya, Jesus udah pulai serega tang datai baru ngena kuasa Roh Kudus. Amin. Ti nuan percaya tu, Tuhan Yesus bisi ke nuan ditu, iya Roh Tuhan bisi ditu ba nuan dia. Nya alai anang ngarap ke utai bepanggai ba penemu mensia. Anang ngarap ke pengalaman kitai. Anang ngarap ke pengelama kitai udah nyadi orang Kristian. Ingat, pengarap kitai bepanggai atas kuasa pengasih Allah Taala nengah Roh Kudus. Roh Kudus udah datai ke dunya tu. Dalam Pemandang bagi tiga ayat 20. Kitai muka bagi Pemandang tiga 20 ah. Bagi tiga ayat 20 dia terang bendar madah. Nama ko Jesus dia madah? Bagi tiga ayat 20 aku yang munyi tu. Dinga nuan, ku iya, aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Bereti nya, Jesus udah datai. Orang selalu madah, Oh, enda lama agi Tuhan datai. Saru nya penyadi, udah datai, diatu iya bediri di mua pintu nuan dia. Enti nuan muka ati nuan, Nuan muka runding nuan. Nuan ngelalu ke iya datai. Nuan ngesu iya datai. Tama kala bilik nuan. Menyadi iya begulai enggau nuan. Iya makai enggau nuan. Mayuh orang Kristian agi saru ngumbai Tuhan Jesus bedau datai. Bedau datai agi nganti belama. Ditu ba pemandang terang-terang bendar madah. Dinga, ku iya, Aku bediri nunga pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa aku, ku Jesus, lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau iya lalu begulai enggau iya. Haleluya! Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Yesus udah datai. Ti sema bedau datai ba nuan, bereti nuan bedau ngundang Jesus, bedau ngelaluka Jesus dalam idup nuan. Diatu, telenga ke pintu ati nuan. Jesus nganti nuan diatu. Nganti nuan bemua pintu nuan, nganti nuan muka pintu ati nuan, muka runding nuan. Amin. Sambut Jesus. Baru nuan nemu enda nuan nganti iya agi. Iya udah bisi dia. Amin. Nya alai ku Jesus dia orang ke rinduka aku, ku iya. John 14 ayat ke 23 ku iya. Ku Jesus nyaut iya, Orang ke rinduka aku deka ngasika pesan aku, lalu Apai aku deka rinduka iya, lalu kami duai Apai datai ngagai iya lalu diau enggau iya. Aleluya! Menyadi, udah datai. Ti nuan rinduka iya, ti nuan arapka iya, ngasika pesan iya, titihka perintah iya, titihka peneka iya, Jesus Enggau Apai iya diau enggau nuan, ti nuan muka ati nuan sehari tu, ti nuan muka runding nuan tu, ti runding nuan madi bedau penuh penuh sarat laban utai ba dunya tu. Iya rtisi ke semua nya. Ngambika Jesus senang masuk pintu. Au. Haleluya. Mayuh orang Kristian bepuluhan taun nyadi orang Kristian, Jesus semampai ngetuk pintu ati sida. Tang sida enda begunaka Tuhan Jesus, sida begunaka berekat ari Tuhan Jesus. Bemacham-macham berekat penuh dalam ati sida, Jesus enda ulih masuk laban berekat ti dikerengkunka sida iya, berekat nya dikerinduka sida iya, tang Jesus selaka di luar. Amin. Malam tu Tuhan Jesus muka ati nuan. Tuhan Jesus ngetuk pintu ati nuan. Iya enda nerumpang pintu nuan. Tang iya masuk enggau chara alus. Iya masuk enggau chara bebasa ke nuan. Iya enda mejal nuan. Au. Laban Jesus nya meh penuh pengasih enggau pengerindu. Ti nuan muka pintu ati nuan, muka runding nuan. Jesus datai begulai enggau nuan. Apai enggau iya mega begulai enggau nuan. Nama ti ke enda ulih dikereja nuan? Amin. Tuhan rinduka nuan. Tuhan sayauka nuan. Anang nganti, oh, bisi sekeda orang munyi tu. Semua kita arap Tuhan. Sembayang kita. Aku ka ninga jaku tu. Oh aku bedau tu sanu. Bala anak bini ku awak ke sida dulu sembiang. Kami serumah tau magang tang aku bedau meda dulu. Ku jaku. Nah, baka nya runding ke tu tu laban kira enti iya nyadi orang sembiang lalu iya enda ulih ngereja pengawa ba dunya tu. Sebenarnya nuan sembiang, nuan arap ke Jesus, Nerima Tuhan Jesus, semua utai kereja nuan ngena pengarap, walaupun nya mit, pia nyadi berekat. Lebuh nuan dah nerima berekat, nuan deka nyadi berekat. Tang enti nuan enda enggau Tuhan nuan nerima berekat, berekat nuan nya nyau nyadi bekarat. Berekat nuan nya nemu dempa ulat, berekat nuan nya nemu lesap. Tang enti nuan manggai ke ngena nuba Tuhan, Tuhan dah diau dalam nuan, Mimit mayuh berekat nuan, iya tetap nyadi berekat. Amin. Orang ti begulai enggau nuan, orang ti bebakih enggau nuan, orang ti meskin merinsa ngibai nuan, orang nya deka endur nuan mantaika berekat nuan. Reti nya nuan diberekat, nuan nyadi berekat lebuh Allah Taala enggau Tuhan Yesus diau meh nuan. Lebuh nuan ngasika pesan Tuhan. Laban Tuhan rinduka nuan. Amin. Nuan ngena berekat diberi Tuhan ngagai nuan. Nya alai ku Jesus, Orang ke rinduka aku deka ngasika pesan aku. Reti nya orang ti arapka Jesus deka ngasika pesan Jesus. Kitai menda rindu muji Tuhan. Udah abis muji Tuhan, nadai agi. Kitai rindu merekat ninga jaku Tuhan ke meri berekat aja. Tang jaku Tuhan ti ngajar, jaku Tuhan ti nangkan, enggai kitai ninga iya. Nama kebuah menyadi? Laban ati sida iya udah sarat laban berekat. Nadai agi Tuhan dalam idup sida. Nadai agi Jesus engka di luar. Semua ke bisi berekat di dalam ati, dalam runding. Meh mimit deh, berekat ke tu, berekat ke nya, berekat ke tu ke nya. Ingat, kitai besampi enda puas kitai minta berekat. Tang utai ke enda tau enda disampi kitai, Tuhan terima kasih laban nuan dah datai enggau aku. Nuan diau enggau aku. Apai terima kasih laban nuan enggau aku ditu. Terima kasih nama utai ba jadi ba aku jadi meh laban aku nemu nuan diau dalam aku. Nuan madah nuan enggau aku. Jesus enggau aku. Roh Kudus enggau aku. Idup aku semina idup ka Tuhan. Idup aku ka Tuhan. Mati aku untung laban aku nemu Tuhan. Tuhan udah datai ba aku. Sekali ida Tuhan datai, ukai datai nyelamatka aku, tang datai mai aku pulai. Amin. Nya reti Tuhan datai kedua kali, iya nya Tuhan datai mai kitai pulai. Ukai datai merekatka kitai, Ukai datai ngeringka kitai, ukai datai ngampun dosa kitai, tang datai mai kitai pulai ke serega. Amin. Nya reti Tuhan datai dua kali. Tuhan udah datai. Iya benung nekung pintu ati nuan. Au. Nya alai ti kitai meda dia aba pemandang tadi baik ke 22 ku iya. Ku iya madah, Awak ke orang ke bisi pending ninga ke jaku ti disebut Roh Kudus ngagai sida. Orang ke bisi pending, orang ke bisi pengarap ninga jaku Roh Kudus. Jesus bediri ba mua pintu nganti kitai muka ati kitai. Sema pun kitai muka ati kitai, tanda ke ulih Tuhan masuk. Keni ke ulih masuk ti runding enggau ati kitai nya penuh laban berekat ke nemu bekarat, berekat ke nemu lenyau. Ukai berekat enggau jaku Tuhan, ukai berekat ngagai pengasih ari Tuhan, ukai berekat tega Tuhan dalam kitai. Nya alai menyadi, lepaska semua nya. Beri ruang ngagai Tuhan Yesus. Jesus datai nyelamatka nuan. Nyadi tu jaku Tuhan kena ku meransang kitai ngambika kitai menyadi sama-sama idup di dalam Tuhan. Diatu kitai nganti Tuhan ukai merekatka kitai agi. Diatu kitai nganti Tuhan ukai ngampun dosa kitai agi. Kitai nganti Tuhan ukai nyelamatka kitai agi. Tang kitai nganti Tuhan mai kitai pulai. Amin. Nya alai bekereja terus, besampi terus, belajar terus nitihka Tuhan. Laban Tuhan madah, Orang ti rinduka Aku, iya enda tau enda ngasika pesan Aku, lalu Aku enggau Apai deka begulai diau enggau iya. Tuhan rinduka nuan. Amin. Nyadi tu mih jaku Tuhan, aram kitai mejam mata kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Allah Taala Apai kami ke di serega, terima kasih ke jaku Nuan malam tu ti diberi ngagai kami. Nuan udah ngayanka diri empu Nuan ba kami, madahka Nuan dah diau dalam kami. Awak kami enda mempelitaka idup kami, tang idup kami ngemesai ngemuliaka dama Nuan baik dalam maya tusah tauka senang. Baik di gereja di luar gereja. Awakka pengarap kami bepanggai belempai ba kuasa pengasih Nuan. Roh Kudus saup kami. Anang ngelak kami lenyau ari jalai Nuan. Anang ngelak kami ingkar ari jaku Nuan. Asuh ati kami taluk, ati kami ngensuruk. Ati kami ngemesai ngemuliaka dama Nuan. Awak nama utai kereja kami ba dunya tu Tuhan. Sementara kami ngenti Nuan datai, awakka dama Nuan dipermuliaka. Terima kasih Tuhan berekatka semua bala menyadi aku ti ninga jaku Nuan malam tu. Berekatka sida. Keringka semengat sida. Intu ibun rengkun sida. Dini endur sida Tuhan. Nyangka sida sakit nuan ngerai. Nyangka tusah ati nuan merindang. Nyangka suntuk sendat nuan mencukup ke semua iya Tuhan. Ngambika sida nyadi berekat lalu dikering dalam kuasa nama nuan. Terima kasih Apai di serega. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amin.